que dicen ustedes. Bellas damas, nobles caballeros, sean bienvenidos a este maravilloso barco, este plateresco barco donde la humilde compañía de rapsodas y trovadores que yo regento
será el cántaro al mercado. Con aquella presteza, aquel aire sencillo, aquel agrado que va diciendo a todo lo que advierte. Yo sí que estoy contenta con mi suerte, porque no apetecía más compañía que su pensamiento, que alegre le ofrecía inocentes ideas de contento. Marchaba sola la feliz lechera, diciéndose entre sí de esta manera: esta leche vendida en limpio me dará tanto dinero que con esa partida un canasto de huevos comprar quiero, para sacar 100 pollos que al estío me rodearán cantando el pío pío. Del importe logrado de tanto pollo mercaré un cochino. Con bellota, salvado, berza, castaña engordaré sin fino. Tanto que puede ser que yo consiga ver cómo se le arrastra la barriga. Llevaré al mercado, sacaré de él sin duda buen dinero. Compraré de contado una robusta vaca y un ternero que salte y corra toda la campaña, desde el monte cercano a la cabaña. Con este pensamiento enajenada, brinca de manera que a su salto violento el cántaro cayó. Pobre lechero. ¡Qué compasión! Adiós, leche, dinero, huevos, pollos, lechón, vaca y ternero. ¡Oh, loca fantasía! ¡Qué palacios fabricas en el viento! Modera tu alegría, no sea que saltando de contento al contemplar dichosa tu mudanza, quiebre su cantarillo la esperanza. No seas ambiciosa de mejor o más próspera fortuna, que vivirás ansiosa sin que puedas saciarte cosa alguna. No anheles impaciente el bien futuro. Mira que ni el presente está seguro. Como han podido observar, la ambición declina escasa. Pero lo cierto es que, ante el dinero, nos tenemos que humillar como si de un dios se tratara. Quizá no da la felicidad, pero amasar mucho dinero suele convertirse en enfermedad. Esto nos dice el madrileño Francisco de Quevedo, en esta célebre letrilla titulada «Poderoso caballero es don dinero». ¡Poderoso! ¡Poderoso! Blanca de Castilla, mas pues que su fuerza humilla al cobarde y al guerrero,
poderoso caballero es don Dinero. Es tanta su majestad, aunque son sus duelos altos, que aún con estar hecho cuartos no pierde su calidad. Pero con esta autoridad al gañán y al jornalero, poderoso caballero es don Dinero. Más valen en cualquier tierra, mirad si es harto sagaz, sus escudos en la paz que rodelas en la guerra. Pues al natural destierra y hace propio al forastero, poderoso caballero es don Dinero. Cambiando un poco de tema, ahondemos en el amor, que también nos causa penas. Sobre todo, si no podemos entrar en nuestro aposento por el tamaño de nuestras cuerpas. Entre los muchos cantares de infidelidad que en el siglo XV había, permítanme presentarles este grotesco cantar anónimo titulado La esposa infiel. La esposa infiel.